Nomoskar, appíngém kumríksudung RM Vlogs YouTube channel sopé. Anupé sék sék ko gadu je please, like, comment, share and subscribe pénam dajjoko si mitpansi guys. Odokké siro ngolu okolopé gídung émílo 1 January, 2024 borkho sok 1 January do ngolu gídung Torung Minimalini guys. Odokké ngolu supak party ém gíkumsubo tubong, odokké ngok légot to gídung. Ngokké bíro babo é gídung, odokké bolo pésin ngo léngkan diyé. Appíngé hi dito kapé rokomé. Kapé moida? Guys, ngolu finally Silapathar pítubong. Supak ngolu duktila gídung, dukpímada, émpila ngolu duktila gíla silo video dé skip mapé katila gítoka, odokké bélé ngolukké Papala kaiké gané manníktung ajjako tatpola je. Ngolu takom sin duktila gídung, édé kato sodung. Ngolu sin dekoi gídung, ngolu pila mépotung to duktila gídung, ngorok. To finally ngolu okolopé gídung je, odopé gípímada, nolu video dé skip mapé katila duto. Guys, ngolu finally dukpíyébong, supak odokké kadopé nolu Adiyé kérang kabong, ngolukké gari sokké kérang odok kadubong. Ngolu duktila gídung, supak Adi kérango kabong, ngolu kérango dop kangkabong. Odokké nolukko dopé baru kéramada, to. Guys, ngolu supak bojar bogelam taleng ngolu pé resayébong, odokké resang gelo kumnam panam kumyé, odokké appíngé léngkanyé, nolu video dé skip mapé end pé katila duto guys. Mane niso goru dé kénla dong, kato. Édé kenla dungko dé, odokké supak ngolu kumkapé gídubong, guys. Ara tolop gídubong. Kato. Sé Malini mondir dé. Gíto. Sato. Mondir kumkap gísadung. Bojerungkoi gídung taniyé, hole ngoluké lamku bole sing gídung. Tani gídung kok. Bojerungkoi tani gídung kato hole arang ale sindung. Odokké bole lamku bole tu dekkoi dung sé background é. Kato odok, gítíla gídung talé topé. Resa dung talengké mondir topé sé igo. Kapé Adi sé repo dagi. Kostong dé ku pura jiko dé. Gítíla gídung. Nolu katíla dutok, mondir ém nolu pura lengkan biyé. Skip mapé katíla duto, talé topé písa dubong. To nolu appíngém lengkan biyé. Bale ngoluké gísa do. Adang ko resa dubong. Bolo, jiko bolok resa dak bolo. Kabé kolok resa ngla. Sopo jene mute. Apa ida? Ledeng. Ato. Uto nolu. Apa zoom bidung, odokké télém kato. Tolo supak tolo ara topé gíyé. Mane, lukapé lulo. Gísang kodé kot koti odokké gísa na gípada ko uyo na tolo tolopé. Kangguru boddak. Rengkol ngage dak bo mane. Guys, kapoto nolu. Finally kato. To lesin mondir é. Odokké kumgír gílangkula, olesin kumna dak. Odokké sé background do sé mane photo shoot do sunne. Kato odokké supak ngolu kanggelam gíye kubong, kungge pagelam.